Halo semuanya, bertemu lagi dengan aku Bagas. Jadi pada video kali ini aku akan memberikan tutorial cara membuat 3D glossy text di After Effects yang hasilnya bakalan kayak gini. Dan tanpa basa-basi langsung aja ke tutorialnya. Pertama, kita bakal buat teks terlebih dahulu. Kita kasih teks tutorial. Typo, maaf. Tutorial. Setelah itu kalian bisa new solid. Kalian tambahkan efek element. Setelah itu kalian bisa custom layers, custom text and mask. Kemudian path layer 1 ini kan tambahkan teks yang tadi kalian buat. Setelah itu kalian bisa hide teks yang kalian buat tadi. Setelah itu kalian buka scene setup. Nah, setelah itu kalian bisa pencet ini extrude. Nah, setelah itu kalian bisa tambahkan material chrome. Nah, seperti ini. Kemudian kalian bisa tambahkan environment basic 2K15. Seperti ini. Setelah itu kalian oke. Nanti bakal kayak gini. Kita kasih rotate. Kita kasih rotate dikit supaya terlihat hasilnya. Oh, salah. Kita kasih rotate. Nah, seperti ini. Kita animasiin saja. Nah, nanti kayak gini, kita tambahkan efek yang namanya glow. Kan ubah glow threshold-nya ke 85%. Glow radius ada di 50. Setelah itu glow intensity kalian biarkan saja. Setelah itu kalian bisa tambahkan efek sapphire, yaitu drop shadow. Ini sapphire drop shadow. Nah, setelah itu bagian shift X dan shift Y kalian ubah ke 5,12 dan 5,12, dan hasilnya bakalan kayak gini. Ya, hasilnya bakal kayak gini. Teks tersebut menjadi glowing seperti itu ya. Dan ya, sekian tutorial dari saya. I'm Bagas. See you on the next video. Goodbye.